Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. សួស្តីអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍ការត្រឡប់មកសាជាថ្មីនៅ YouTube channel របស់ខ្ញុំ and this video I would like to share to you how to switch mobile phone to desktop side ហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញអ្នកនរគ្នាទាក់ទងពីរបៀបក្នុងការ switch ផ្លាស់ប្ដូរនៅ browser ទូរស័ព្ទដៃជាលក្ខណៈ mobile phone មកកាន់ជាលក្ខណៈ browser នៅលើ computer. Okay, first of all we need to find another browser that you want to open with, and for this example I will be select one browser such as Chrome, but you can use any browser depend your real situation or you prefer. ហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការចែករំលែកបង្ហាញអ្នកនរគ្នាទាក់ទងពីវិធីក្នុងការប្រើប្រាស់ទៅលើ browser មួយឈ្មោះថា Chrome ក៏ប៉ុន្តែអ្នកនរគ្នាក៏អាចប្រើប្រាស់នៅ browser ផ្សេងៗបានដូចនេះដែរ We use it for want to use another function. Sometimes on mobile phone it cannot use this function. But we use this side for desktop that we can have more function that we want to use it. ហើយគោលបំណងគឺក្នុងការប្រើប្រាស់ដើម្បីកុំឲ្យមានន័យថាបើសិនជាមុខងារខ្លះសម្រាប់ mobile phone យើងអាចប្រើប្រាស់បាននោះទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើង switch វាជាលក្ខណៈ computer នោះយើងនឹងអាចប្រើប្រាស់វាបាន So that right now I will be click on this icon Chrome. ហើយឥឡូវនេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការ switch ទៅលើ Chrome នេះ Okay, you see this is my YouTube. That formula is like that. អ្នកនរគ្នាបានឃើញហើយនេះគឺជាការបើករបស់ខ្ញុំគឺ YouTube គឺជាអក្សរ M letter M with YouTube and .com តម្រងនេះគឺជាតម្រងនៃ mobile phone. Okay, did you see? It's like that. អ្នកនរគ្នាបានឃើញហើយគឺតម្រងបែបហ្នឹង Now I will be click on another Facebook. It's like that, right? Yes, it's like that. Okay, but now I will be change to the desktop. Okay, switch to mobile phone to desktop. Okay, what is different between mobile phone and desktop? Okay, please look together. ឥឡូវយើងចាប់តាមតើមានអ្វីផ្លែកគ្នារវាងខុសផ្លែកគ្នារវាងការ switch ទៅលើ mobile phone ហើយនិង desktop. Okay, so that you click on it. Okay, អញ្ចឹងយើងចុចទៅលើវាមកហើយបន្តមកទៀតយើងយកពាក្យថា desktop side. Okay, now it change. Okay, it change, right? Okay, so that if you use this we have large is the desktop side. Now I move to YouTube. You see, yes, when I check on it, desktop side. Okay, different between before you see only one, but right now you have many video on the screen your mobile. អញ្ចឹងពីមុនអ្នកនរគ្នាបានឃើញហើយពីមុនមកគឺយើងមានតែមួយទេក៏ប៉ុន្តែនៅពេលនេះយើងនឹងឃើញច្រើន But we have a lot of benefit such as you can use about the control. Yes, you can be seen as action activity គឺវាមានសារៈប្រយោជន៍ច្រើនមែនទែនដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់ពីមុនមកអញ្ចឹងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់វានៅក្នុងការធ្វើការងារវាប្រៀបដូចជា computer អញ្ចឹងYou can use it, yes, when you don't have another, you don't have computer, you can use it, yes, okay, like computer. Okay. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមិនមាន computer ប្រើប្រាស់ទេឧទាហរណ៍ថាអ្នកនរគ្នានៅឆ្ងាយអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចប្រើប្រាស់ជាលក្ខណៈតម្រង់បែបហ្នឹងបានដើម្បីធ្វើការ control ទៅលើវា Now my video has been to the end. Thank you very much for taking time with me for today. And also don't forget to subscribe my YouTube channel and also click notification
click subscribe the thumbnail and okay see you in the next video អរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅវីដេអូមួយនេះហើយសូមកុំភ្លេចជួយចុច like subscribe ក៏ដូចជា comment ហើយដាក់ notification ដើម្បីកុំឲ្យរំលងកុសខាននៅវីដេអូបន្តទៀត My name is Alvin see you in the next video ខ្ញុំបាទឈ្មោះ Alvin អរគុណច្រើនមែនតើយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូបន្តទៀត